Sinibingelele siphindze sinemukele Maswati lamahle tindzabeni tensimbi yesikhombisa kusihlwa litifundzelwa nguZodwa Dlamini nginanomacabiso Nkambule. Singangeni kuto asibuke nati lethamba embili lomuhla. Indvuna yelitiko letekwatisa netebuciko itsi kubambisana kwetinhlangotsi letehlukene telive ekwakheni bantfwana besikolwa kutsi babe nelwati lolungilo naloludzingekile kuletikhatsi tamanje kungalitfutfukisa live leSwatini. Indvuna yelitiko letemphilo itsi leSwatini selente imetamo lebonakalako ekutfutfukiseni temphilo lokufaka ekhatsi kufundzisa ngekuvikela tifo. Selisondzele lilanga lekugubha kutalwa kwesilo iNkhosi Mswati wesitsatfu lelitawugujelwa eMankayane ngalesihlanu. Kanti Maswati lamahle sinaye Phathizwe Msibi lotawusiletsela tona temidlalo. Sikuvusele Ndlondlo ngutiphi letihamba impili lomuhla? Asivusele Nkosi, sivusele nakwemaswati emakhaya kanti bangakhatsi nje kutemidlalo. Kufaka ekhatsi imidlalo yema-under 20 lapho khona bekadlala nelikhethelo labo bafana labancane bakhona eLesotho. Sitawuva ukuthi imidlalo beyingani nekuthi-ke mhlawumbe ihambe kanjani. Sibonga kakhulu Ndlondlo. Maswati lamahla sivele singene kuto tindzaba tetfu setigcwele. Indvuna yelitiko letekwatisa netebuciko umhlonishwa Savannah Maziya itsi kubambisana kwetinhlangotsi letehlukene telive ekwakheni bantfwana besikolwa kutsi babe nelwati lolungilo naloludzingekile kuletikhatsi tamanje kungalitfutfukisa live leSwatini. Indvuna beyikhuluma esikolweni lesiphakeme eNcabaneni High School ngesikhatsi yetfula bongcondvomshina labangema-35 labatawusebentiswa bantfwana balesikolwa nabachuba tifundvo tabo. Labo ngcondvomshina babite imali lengetulu kwetinkhulungwane letingama-200. Ekufikeni kwayo indvuna yetekwatisa lapha esikolweni lesiphakeme saseNcabaneni umhlonishwa Savannah Maziya ucale ngekuvakashela leli gumbi lapho kutawufundzelwa khona tebuciko. Indvuna ikhonkhosele kakhulu kubantfu besikolo ukuthi batimisele etifundvweni tabo ikakhulu leso setibalo sesayensi kanye nato tebuciko njengoba ngitona tawucinisekisa likusasa labo lelihle. Indvuna ibese seyibulala emabhodlela enkampaneni le kungiyona ilawula tekuchumana iveni i-Eskom njengoba isekele kakhulu tikolwa letinyenti lapha ngekutinikelela bona bongcondvomshina. Indvuna ithi le nkampani ayikagcini njengekusekela tikolwa kodwa ifake isandla lesibanti nasekuqinisekiseni kwekuthi bantfwana besikolo labakhubatekile abasaleli ngaphandle kanye futhi nasekuqinisekiseni ukuthi imfundo lephakeme lesingathi tertiary education nayo iyathuthuka kuto tebuciko. Make sure that they open your eyes, make sure that they show you the world, and then make sure that you go towards that world. Make sure that you use them for the greater good, not for anything bad. Make sure that they enrich you with knowledge. Make sure that they make you leaders. Where you are right now, you may not think that you are leaders. But when we look at you, we look at leaders of today and also leaders of tomorrow. Indvuna yetemfundo umhlonishwa Owen Nxumalo beyimelelwe ngumabhalane lomncane kulomsebenzi Naniki Mnisi lowetfule inkhulumo yakhe ngekuthi abonge kakhulu ngalolu sito loluniketwe lwesikolwa saseNcabaneni njengoba uthi sifundo setebuchwephesha esikolweni simcoka kakhulu ngoba sicijisa abantwana ngelwati kute kutsi babe baholi labanelwati lolujulile kusasa. The Minister of Education and Training is fully dedicated to the continued strengthening of ICT as a subject and to the use of ICT as a tool for teaching and learning across the entire curriculum in our schools. ICT in education as a field of study and its integration in teaching and learning is now essential in our schools. Hence, our schools are compelled to provide learners with technology, competency, skills, assistive technology that will enable them to participate meaningfully in class and succeed in ever-increasing technological world. Thishela lomkhulu kulesikolo Dalton Kunene ubonge kakhulu etiko letekwatisa kanye nelitiko letemfundo ngalesipho wathi lokhu kutawulekelela kakhulu ekuvuseteleleni inshisekelo yebantfu besikolwa bothishela kanye nebatali kwekuthi bachubeke bathuthukise imiphumela yalesikolwa ibe ngileyo lemihle njengoba bese bacalile. Etindzabeni te-Eswatini TV, nguMbongwa Dube eNcabaneni. Kanti ngakulokunye, indvuna yetekwatisa netebuciko umhlonishwa Savannah Maziya ichubekele esikolweni lesikhulu iSt John Bosco High School kuyowunikelela lesikolwa ngabongcondvomshina. Indvuna ifike eluleka kutsi bantfwana labakhuliseke ngekutsandza imfundvo bayacondzisisa kutsi kuba ngumholi akudzingi kutsi usebentise emandla neludlame kute imibono yakho ivakale futhi ihlonishwe, kodvwa kudzinga kutsi usebentise ingcondvo lehlelekile naletawuletsa tisombululo etimeni letehlukene. Indvuna beyihambisana nalobekamelele indvuna yelitiko letemfundvo Naniki Mnisi. I'm hoping ukuthi you are using these gadgets from today onwards to really, really produce great results. You are young men of the future. What you're going to find out there is young girls of the future. And they are smart. And they are clever. And they are ready to take on the world. And they don't need you to take care of them. They can take care of themselves. And I'm hoping that, young men, you're able to show that you can live up to this future. It's not like your mother's or your father's future. The women are ready to take on the world. You better be there to ensure that you're not left behind. We are here to try and assist you to have that future. If you don't take it on, it's your fault. If you don't take advantage of all these resources and use them for your future, it's your fault. Please make sure that you use them. Please make sure you take care of them. Don't steal them. When you steal them, you're stealing other people's future. Kanti-ke thishela lomkhulu wesikolwa iSt John Bosco Saverius Mdluli uthi lolu sito labongcondvomshina litawubasita kutsi basale babhalisela luhlolo lesifundvo se-ICT njengoba bebasolo bangasenti ngenca yekweswela bongcondvomshina. Isidzingo besisikhulu kakhulu kakhulu kakhulu, bese sisele sodwa la nalesathi isikolo sister school se St Anne's, sesikade sahamba embili kule ICT. Lama computer lawa atasita kakhulu ekuthini labantwana bafunze le ICT, bafunze ngalama computer ikakhulu, ngoba vele nemhlaba wonke so kuthuthukile, bekugijinyiswa ngiyo i-fourth industrial revolution in terms of development. Nyalo sekucuphuke i-fifth industrial revolution, lokusho ukuthi vele kutawusita kakhulu ekufundzeni labantwana, kubalungiselela ukuthi bafike bafithe kahle ngaphandle. Indvuna yelitiko letemphilo umhlonishwa Mduduzi Matsebula ithi live leSwatini selente imetamo lebonakalako ekuthuthukiseni temphilo, lokufaka ekhatsi kufundzisa ngekuvikela tifo. Indvuna ithi noma litiko libhekene netinsayeya, kepha kukhona live lelingatishaya sifuba ngako. Indvuna beyikhuluma ngesikhatsi live leSwatini ligubha lusuku lwetemphilo ehhotela le-Happy Valley eZulwini. Sicubulo salonyaka sithi "Imphilo yami lilungelo lami". Lesicubulo senta kutsi-ke luhlangotsi lwetemphilo sihlolisise kutsi temphilo tiyafinyelela yini esiveni semaSwati. Ikhuluma kulomsebenti, indvuna yalelitiko umhlonishwa Mduduzi Matsebula itsi-ke likhambi lelingumancoba kutsi sive sihambise embili indzaba yekuhlanteka kanye nekuvikela tifo. Impilo ilungelo lami, nawe nawe nawe, ngamunye ngamunye, impilo ilungelo lakho. Sesiyabuka ke silitiko lapho sende khona kahle nalapho khona kunetikhali. Kuyabonakala ukuthi tindzaba yokuhlanteka netindzaba ukuthi kutholakale emanti lahlobile emakhaya ngitona tihamba embili. Kungaba kukhutsata nje ematiko lesibambisene nawo ukuthi asichubeke sibambisane ekwenteni isiciniseko sokuthi sive sithole emanti lahlantekile, nekufundzisa kwekuthi lapho emakhaya la sihlala khona asimake sure ukuthi kuhlantekile, kutonciphisa naletifo lebese tidzinga imali. Lokhanza ukuthi nangingabeka ngesingisi nje, there will never be enough budget for imithi. So silive kumcoka lokuthi sibuke tindlela tekuvikela letifo kokuthi tingefiki. Dr. Susan Tembo, umphathi wenhlangano yakamhlaba yetemphilo kuleli, uthi-ke leSwatini vele lenta kahle kakhulu kuletinye tinhlangothi letifaka ekhatsi kunciphisa kwandza kweligciwane le-HIV kanye-ke nekunciphisa lizinga lekushona kwabomake nebantfwana nababeleka. Tembo uphindze-ke waveta netincomo talenhlangano. WHO recommends that we advance the universal health coverage to ensure all people have access to affordable, quality care, including increasing funding for essential health services and health workforce, as well as access to education and information. WHO also recommends that we promote human rights and combat stigma and discrimination and integrate the needs of vulnerable groups into health programs at all levels. Ematiko lehlukene avete tinhlelo letikhona tekucinisekisa kunakekeleka kwetemphilo. Lamatiko-ke afaka ekhatsi litiko letemcebo waphansi nemandla, litiko letekulima, litiko lelibuke imvelo kanye nelitiko letetindlu. Etindzabeni kubika Sondomlangeni eZulwini. Indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba tekongiwa kwemvelo umhlonishwa Jane Simelane ikhutsata sive ikakhulu insha kutsi bavule ematfuba emisebenti bakhe imali ngetibi nalosekulahliwe lokufaka ekhatsi emaplastiki. Indvuna beyikhuluma ngesikhatsi inikelela libandla lelibutsa tibi endzaweni yaKashali iJenny Multipurpose Cooperative ngeloli yekulayisha tibi. Kuvakasha netindzaba temvelo selinikelele libandla lelibutsa liphindze litsengise tibi iJenny Multipurpose Cooperative ngeloli yekulayisha tibi lelinganiselwa ku-277,000 emalangeni. Indvuna yaleli tiko umhlonishwa Jane Simelane ikhuluma kulo msebenzi ivete kutsi tindzawo letidvudane nemadolobha tihlupha kakhulu ngendzaba yetibi nekungcola, kantsi uma kungaba netinhlangano letifana neJenny Multipurpose Cooperative live lingaba ngulelihlobile. Letindzawo letidvutane nemadolobha-ke tiyasihlupha kakhulu ngetindzaba tetibi silive lakaNgwane, ngoba sonke siyati lokuthi emadolobheni ngula kuta khona wonke umuntu atocala umsebenzi, atofuna umsebenzi. Bese-ke sesiyadzinga-ke lokuthi leto tibi leto tiyafuna lokuthi tigcogcwe, ngoba phela sitimbandzakanyile nathi singemaSwati, emaSwati ayatitsandza, ayatsandza la kuhlala la kuhlobe khona. Seke sibonga kakhulu lokuthi kugcine kufike la kuleli thuba leli lokuthi sibe nabomake lebatsatsa leli thuba lekuhlobisa Kashali. Bebekamelele lihhovisi leliphini lamvunankulu kulomsebenzi Nomzamo Dlamini utsi kulahlwa kabi kwetibi noma kungcola kuyasifaka sandla ekugucukeni kwesimo selitulu. Kulamacala nje lamaningi lesiwabonako enteka ekhaya, kepha-ke loko kukhomba kona kwekuthi kunekungalingani kahle nala kutemnotfo. Loko-ke kuyawuba umsindvo kuyibange i-gender based violence ekhaya. Kepha-ke imisebenti lefana nalena uma ichube kahle iyaciniseka yenteka ngendlela lenhle nalenele bonke bomake bobabe bakhona kubambisana kuto tentfutfuko, ukhandza kutsi budlwangudlwangu lofaka naloku bubese sebuyehla sebuyancipha. Sihlalo waleli bandla iJenny Multipurpose Cooperative Jabu Dlamini utibulalela emabhodlela ngalolu sito lapho abesaveta khona kutsi leli bandla litimisele kuhlobisa lendzawo yaKashali kanye naletinye tindzawo lapha eveni. Ikakhulu kakhulu liso letfu lasuke labuka kakhulu kuma-disposable kutsi lendzawo yetfu seyingcola kakhulu, seyukhandza kulahlwe tishumba noma bengikuphi noma ngikuphi. Sase siyahlangana sibomake sawuphakamisa lokuthi ngabe kungaba njani ukuthi sesingake sesihlangane sikhone ukuthi siyocela endlunkulu ukuthi sihambe sibuthabutha lamaphepha konke nalokungcwalo khona kuze ukuthi lelive lethu litohloba make. Kantsi leli bandla linemalunga lalishumi nesiphohlongo lokufaka ekhatsi bobabe kanye nabomake. Lobika etindzabeni nguSindiswa Zwane, Anathemba Shabangu, Kashali. Ngakulokunye, indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba tekongiwa kwemvelo umhlonishwa Jane Simelane itsi emhlanganweni i-Tourism Investment Forum Africa lebobanjelwe edolobheni eKapa eNingizimu Afrika kukhulunyiswe tindzaba tekuhlangana kwemave ase-Afrika ekutfutfukiseni tindzaba tekuvakasha lokufaka ekhatsi kushiyelana lugwayi. Emhlanganweni we-Tourism Investment Forum Africa lebewubanjelwe eNingizimu Afrika edolobheni eKapa, indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba temvelo umhlonishwa Jane Simelane beyiyingcenye yalomhlangano lapho bekunahulumende waseNingizimu Afrika, bosomabhizinisi kanye nalabasebenta kukhangisa tekuvakasha. Indvuna itsi lomhlangano ube ngulonenzuzo njengoba kukhulunyiswe tindzaba letiningi lokufaka ekhatsi kusebentisana kwemave ngekutfutfukisa tekuvakasha kanye nekutfutfukisa tonkhe tinhlangotsi lokufaka ekhatsi kusebentisa tebuchwephesha nekusebentisa titimela. Uma ngabe sifuna kutfutfuka, asifundzeni kutfutfukisa lonke luhlangotsi, singabuki leti tekuhamba kuphela, mhlambe temgwaco netetindiza. Asiphindze sibukeni nekupromotha indzaba yekusebentisa i-railway, bojanji, sebenziseni titimela, i-agenda lekhuluma nga-Agenda 2063 inema-aspirations la kukhulunywa khona lokho kutsi akube nemgubudla wesitimela losuka eCape Town uyofika eCairo. Loyo mgubudla loyo bowungasebentela kamnandzi kakhulu etindzabeni taka-tourism. Phindze futsi kukhulunywe nangendzaba lethi sisenta tindzaba tetfu taka-tourism, asiyinake i-youth, sihambeni nayo le youth uma sisenta tindzaba te-tourism. Kwatise phela kokuthi kunale International Convention on Population Development liveli latimbandzakanya kiyo la kuthiwa khona asihaneseni i-demographic dividend ngalesilungu. Asenteni siciniseko sekwekutsi bantfu labasha uma masitfutfuka sibabeka embili. La kitsi kaNgwane live lakitsi line-youth lenengi, ngiyo lefanele siyibeke embili etindzabeni tekuhunga tivakashi. Kanti imvuna ingete nekutsi emhlanganweni wokusukumisa i-World Travel Market Africa lobekubanjelwe khona eKapa, litiko lisukumise umsebenti we-MTN Bushfire, kanti bekuyintfokoto kubona inshisekelo bantfu labanayo ngalomsebenti lotako. Lobika-ke etindzabeni nguSindiswa Zwane, kanti titfombe titsetfwe ekhasini letekuchumana i-Facebook. Likomiti letindvuna tembuso selatisiwe ngetichibelo lekufanele tifakwe emtsetfweni wekwenta ibhizinisi kuma-special economic zones kute leSwatini likhone kukhanga abahlanyeli timali. Loku kuvetwe indvuna yelitiko letemabhizinisi nekutsengiselana umhlonishwa Mancoba Khumalo ngesikhatsi ichaza kutsi itakwentiwa nini imigomo yekusebenta kwalomtsetfo. Enyangeni lephelile bocwephesha lababuye eveni le-Taiwan beluleke uhulumende kutsi akhe imigomo letawusita kutsi bosomabhizinisi babe nelisasasa lekutohlanyela timali ngaphansi kwetindzawo letikhetsekile ema-Special Economic Zones langaphansi kwe-Royal Science and Technology Park kanye ne-Eswatini Civil Aviation Authority. Indvuna yetemabhizinisi umhlonishwa Mancoba Khumalo utsi hulumende sewuvele ucalile kubuka kutsi lo mtsetfo ungachitshelwa kanjani. We just presented recently to a subcommittee of ministers the proposed amendment to the SEZ Act. And the next step is then it will be presented to Cabinet for approval. Bese seyiya eParliament. We are busy amending that act to make sure that the feedback we've received from potential investors is incorporated in the amended act. Nakulokunye indvuna iphindze yachaza kutsi kutsathwa tinyatselo letibalulekile kucinisekisa kutsi emaSwati azuza ngalokuphelele esivumelwaneni setekutsengiselana selivekati le-Afrika, i-African Continental Free Trade Area. Indvuna itsi sevele likhona libandla letekutsengiselana kuleli vekati leselifikile lapha eveni kutewusebenta tindlela tebuchwephesha tekutsengiselana ngaphansi kwalesivumelwano. The AfCFTA has partnered with a number of digital finance organizations, one of whom is actually AE Trade, the company that is in Eswatini already setting up. The digital finance companies are coming up with platforms where the exchange will happen seamlessly. So all our banking sector will then be tied into or locked into this particular system through our central bank. So that is how it's going to work. So in other words, it's a technological intervention that will allow for that country to operate in their own currency. Indvuna ivetile kutsi tonkhe tivumelwano tetekutsengiselana letentiwa nguhulumende tiyaye ticinisekise kutsi bosomabhizinisi bemaSwati angeke balahlekelwe timali tabo. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Nhlangamandla nginavuma inkhosi Ndzinisa eMbabane. Imimango leyahlukene kuleli itawesekelwa ngaphansi kweluhlelo lekutfutfukisa kwekukhicitwa kwetinkhomo kanye netimbuti kuleli i-Eswatini Livestock Value Chain Development loluchutshwa inhlangano yetekutsengiselana emhlabeni i-International Trade Centre ngekwesekelwa inhlangano yemave labamhlophe i-European Union. Bongani Magagula lobuke emapulazi etiko letekulima utsi lolu hlelo lucale eminyakeni lophelile kantsi lutawufika emaphetselweni emnyakeni wa-2027. Ngenhloso yekucinisekisa kutsi bafuyi abagcini njengekutsengisa inyama kuphela kodvwa bakhicita tintfo letahlukene letiphuma etinkhomeni nasetimbutini, litiko letekulima litawubesekela bafuyi etindzaweni letahlukene ngelwati. Bongani Magagula lobuke emapulazi etiko letekulima uchaza kabanti kutsi batawusebenta kanjani ngaphansi kwalolu hlelo. Yekuqala nje ibuke kutfutfukisa i-animal breeding, lokusho ukuthi lokukhwetisana, lokukhwetiseka kwetinkhomo, lokusho ukuthi-ke kwabukeka lokho ukuthi tinkunzi tiyashoda. Sinalo leli hlelo lokuthiwa yi-bull loan scheme, kojana-ke kwabukeka lokho ukuthi i-bull loan scheme emaSwati manyenti lakafuna tinkunzi. Le animal breeding component-ke lokusho ukuthi itawuletsa kwakhiwa kwe-artificial insemination. Yesibili i-component kutaba i-animal nutrition. I-animal nutrition sibuke ukuthi emaSwati phela asesiwafundzise ukuthi atikhicitele kudla, kudla sekuyadula etitolo. Sengachubekela naka-range management, yesithathu i-component leyo. Le project lena-ke itawufundzisa lokuthi lidlelo linganakekeleka kanjani. Yesine-ke i-component seyibuka-ke manje kokuthi welapha njani. Itawubuka kuvikela kwetifo, kusho ukuthi yesihlanu i-component sitawubuka kuthuthukiswa kwema-feedlots. Le project nabe sho ukuthi sesikwentile konke lele kubalile. Setinyenti tinombolo. Tinkhomo setikahle, tikhuluphele, tiphilile. Sekumele utimakethe. Sidabe sikhutsata phindze sifundzisa abafuyi kwekuthi abamakethe noma batsengise tinkhomo tabo noma netimbuti tabo ngendlela lesiyithi-ke manje usebentisa kutikala i-weight, phindze futhi usebentisa ne-grade. Tindzawo lapho kutawucala khona kubukwa kutsi lolu hlelo liyasebenta yini kuseZinyane ngaphansi kwenkundla yaseMhlangatane, eGangakhulu enkundleni yaseLibulini, Luhlekweni ngaphansi kwenkundla yakaSomntongo kanye nemango waseMahlangatsha enkundleni yaseMahlangatsha. Balimi batawuphindze besekelwe ngetimali kulolu hlelo. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla nginavuma inkhosi Ndzinisa eMbabane. Maswati lamahla semukele nangu umbiko wetimali. Standard Bank. It can be. Siphindze sinemukele Maswati lamahle kakhulu labo labasanza kuvulela umsakato titfombe iEswatini TV. Sichubeka nato tindzaba. Indvuna yelitiko letemphilo umhlonishwa Mduduzi Matsebula ikhiphe umbiko mayelana nemutsi webantfwana wemkhuhlane iBenylin Pediatric lotfolakele kutsi unebutsi lobuyingoti. Litiko liyavuma kutsi ukhona umtfwalo walomutsi lowangena kuleli ngenyanga yenhlaba emnyakeni wa-2021. Sesinemcondzisi wetemphilo Dr. Velephi Okelo lotawenaba ngalendzaba. Asikuvusele dokotela etindzabeni takusihlwa. Siyavusela kuwe msakati naso sonke sive semaSwati. Dokotela, engabe vele ngumuphi lo mthwalo walomuthi lowangena kuleli laseSwatini ngeminyaka wa-2021? Mhlambe ngingayicala nje ngekuthi live lakaNgwane nalo litfolile umbiko wekusatisa lobuya eveni lase South Africa, laseNingizimu neAfrika, loshoko ngokuthi kunemuthi lebawakha khona lotholakele bo Nigeria, kokuthi nabathi bawucwaninga bawukhandza ukuthi unebuthi lobutsite lobungabanga bungoti nekufa. Lo muthi lona ke ngulo muthi webantfwana lesithi Benylin cough syrup, shothi usetshenziswa umntwana lonemkhuhlane. Ngileli bhodlela lelithi 100 mm, shothi nje ngemakhulu, libhalwe ukuthi 100 ml, shothi likhulu lemamililitha. Lo muthi lona lowakhiwa, shothi wakhiwa ngaMay 2021, utawu expire nyalo nga-April kule nyanga le 2024. Sawu order ke, le batch number yakhona nje leyangena kule live ithi 329303. Shothi nawubuka nje lo muthi kuye kube nemalayini nje, ukhandza ukuthi khona la kubhalwa khona i-batch number, so kuyatshengisa ke ukuthi lowo muthi lo wangena la lakhaya kaNgwane. Nasesibala sikhandzeke ukuthi bowulikhulu ne-44, 144 imithi leyangena kuleli live, leyangena ngaJune 2021. Good. Ingabe dokotela, kulokulandzelela lesenikucalile kukwenda, ingabe vele senitfolile yini letindzawo lapho lo muthi wafika khona noma wafikela khona? Sisema silandzelela, sakhandza ukuthi lesikwatiko actually ukuthi lo muthi lona asiwu-order thine kahulumende. So sithi ibhedlela tonke leti letitfola imithi yato lechamuka e-Central Medical Stores atinawo lo muthi lona we-Benylin cough syrup yebantfwana, but siyati ukuthi lo muthi lona uyawutfola ngale ka-private sector, shothi kule tindzawo letitsengisa imithi le letingesiko phasi kwahulumende, letinye leti ukhandza ukuthi tisetibhedlela leti private, letinye ukhandza ukuthi ngileti letitimele nje latitolo ema shopping malls. So sikhandzile ukuthi kuleto tindzawo. Kepha-ke libandla lethu lelibuka kucwaninga kwemithi nekulawula ekungena nekuphuma kwemithi kuleli live, lesithi Medicines Regulatory Unit, isafuna isalandzelela lokuthi ayikhona yini lesesele imithi lehambelana nale batch lena. Batase bayasinika-ke kahle ukuthi batfoleni kulolu cwaningo lwabo. Dokotela, ingabe tintfweni letifana naleti lokhandza ukuthi ingcenye yemaSwati seyiyagula, litiko libese libasita ngani labo bantfu labo? Yes, loku yaye kwenteke kwekuthi uyokhandza ukuthi lokugula lokhu kufana nalokunye nje kugula longaba nako. Uyawukhandza ukuthi akusiko longakukhomba ukuthi lokhu kugula lokubangwe ngulomuthi lo lobonakele ukuthi unebuthi lakhathi. But ke siyayisisho ukuthi umuntu lophathekile akasondzele esibhedlela noma emtholampilo, batamsita kuloko, ngoba njengalobuthi lobu nje bathi buyaye bubange kusheka nangabe uthole lobu lo muthi wemkhuhlane lo nalobuthi, uyawube uyaba nako kusheka, nekubulawa inhloko, nekuhlanta, netindlela letinye tekulimala letibonakalako ukuthi umntwana sowulimele tinso, akasakhoni kuchama. Ngiko kuyaye kubonakale ke lokho. Kepha nje siyathi tonke leto timpawu leto siyaye sithi abantu abaye esibhedlela bayositakala noma kungadiwa ukuthi kubangwe yini mbambamba lokho kugula. Ingabe dokotela, lo mthwalo lowangena la eveni ngenyanga yenhlaba eminyakeni wa-2021 usekhona lapha eveni, ukuthi ngabe nanicwaninga unganani vele nangabe usekhona? Shothi ngilele ngikushito umsakato ukuthi sisabuka ukuthi ungakanani nangabe ukhona lo sesele, ngoba nangu soya expire vele ngalo April. Kunekwenteka ukuthi sowasetshenziswa lomningi wawo, but ema leli bandla lethu lelilawula kungena nokuphuma kwemithi nekusetshenziswa kwawo lokuphephile, le regulatory unit, isasibukela, isakhulumisana nalabo labaphethe imithi kuto tindzawo letingema private pharmacy. Ingabe nje dokotela, kwekugcina, litiko lenta njani, lenta siciniseko lesikanjani ekucinisekiseni kokuthi imithi yonke lengenako lapha eveni iba ngilephephile, ikakhulu esiveni semaSwati? Yes, litiko ngekusebenzisa kuyalwa ngumhlabuhlangene linato tindlela tekuthi nalo libe nekugadza ukuthi lo imithi lengenako yekulapha abantu iphephe kangakanani. Le hlangothi noma le hhovisi lesithi lwaka Medicines Regulatory, shothi le hhovisi le lekucwaninga nekulawula imithi, liyasebenta onke malanga nje. Labangenisa imithi bayalati nje ukuthi lihlala vele libabhalela tincwadzi tekungenisa, nalesinye isikhathi ukhandza ukuthi lifuna timphepha tsite letitshengisa ukuthi lo muthi lona wakhiwe vele endzaweni leyatiwako emhlabeni wonke jikelele, nekuthi mhlabuhlangene waka-WHO uphasisile lowo muthi ukuthi ungasetshenziswa abantu. Noma ngabe sesente emathenda ngala kahulumende, vele onke ajika kubo kokuthi babuke ngemuthi ngalinye ngalinye, ngeliphilisi ngalinye, kwekuthi liyakhiwe kuphi, lakhiwe ngubani, ngatiphi titifiketi letitshengisa kuhloba lesithi quality, nekuthi-ke mhlabuhlangene WHO utiphasisile yini, uyiphasisile yini leyo mithi ukuthi ingaphumi iye kubantu. So sinayo leli hhovisi, liyasisita kakhulu etiko letemphilo. Sibonga kakhulu, Dokotela Okelo, kuba nathi etindzabeni takusihlwa. Sichubeka nato tindzaba. Solo tiyachubeka nekutheleka tilokotfo letinhle telusuku lekutalwa kwesilo. Loyo lobekangundvunankhulu lophindze abe ngumphatsi wetibiyo takaNgwane, Dr. Themba Dlamini, sewuhalalisele silo kutsi umdali asigcine njengobe sitawuhlanganisa iminyaka lengama-56 satalwa. Dlamini utsi silo sinenhlitiyo lenhle nelutsandvo nebantfu bemaSwati. Inkosi sifisela the long live, sifisela lokuba ngiyo ibe nenhlitiyo lenhle. He cares for people. Sifisela lokuhle kuze uNkulunkulu ayigcine, naloko kuthi nje ingasuki uNkulunkulu, ngoba nguye lo igayidako. Thina emaSwati we are lucky. Kwente kabi emaveni ukuthi ukhazi inkosi ihleti nebantu nje lapha esibayeni, sesihlale nayo nje inkosi, sihlale phasi nayo. So sithi ke sifisela lokuhle, kunaka luntfu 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 saka. Ngikhumbula nayi inginika le doctorate, ithi ibeka na vice chancellor, isi ungabe bese uba ngimaguzumbela sokhohlwa labantu. I'm telling you, that touched my heart. In other words, ithi inkosi banake bantu losebenta nabo, your leadership will be very important. Anganoma nike niyinake yini nayikhuluma, ayiphume ngala eluntwini njengaJesu. Jesu abebati bantu, the poor, kancane kancane, the poor. Sisho ukuthi ke nonke ngoba nisebancane, abalahle abantu. Message yami ngileyo ukuthi linwele loluthe wena wakunene, uNkulunkulu abe nawe, akugcine nenhlitiyo yakho lenhle lemhlophe. Selisondzele lilanga kugubha. Lusuku lwekutalwa kwesilo Inkosi Mswati wesatfu litawugujwa eMankayane ngalesihlanu. Boba betikhulu bahalalisela ingwenyama ngekuhlanganisa iminyaka lengama-56 yatalwa. Tikhulu tiphindze tadvumisa sona silo semhlaba ngekuhola live leSwatini ngenhlakanipho. Ngikhombisa nje injabulo lenkhulu nokuhalalisela yena umlisa kuleminyaka lengaka Simakadze amletha emhlabeni, especially sisifundza sakaManzini sitithola sihlonipheke kakhulu wekunene ukuthi abengashiya tonke tifundza ete kaManzini, ikakhulukati sub-region yaseMankayane. Sikhuta lwandle nje sibayethe wena waphakathi, khula mlisa, ukhule uzudle tinyoni tebatukulukati. Bakuhalalisa engwenyameni uthi awu khula mlisa, khula ndzandzane live uze ukhokhobe. Kuyinjabulo lenkulu kithi kuthi awu naManzini akamncinyana, naManzini sosibuko salelive ukuthi awu ingwenyama ibone ukuthi kukuhle itowenta umgido lomkhulu wekutalwa kwayo ingwenyama eMankayane. Kuyinjabulo lenkulu ke kithi lokho, naMankayana akamncinyana. Siyethemba ukuthi umsebenzi utawuhamba kahle njengoba nesive bese siyaliwe nekusimema ukuthi sive asiphelele ngetinkhani eMankayane sitobona umgido lomkhulu wekutalwa kwengwenyama. Ngithi nje angiphakamise kuyibongela ingonyama ngelisuku layo nekutala. Siyabonga ukuthi nje nathi lonyaka isibonile ivakashele thini lapha kaManzini. Ngiyo yona indzawo yaseMankayane. Siyabonga kakhulu nje kuzivakashela kwayo ingonyama, siyabona emalungiselelo, umgwaco uyahloba. Lapho kusho khona ukuthi intfutfuko iyeta ngilo lakaNgwane. Maswatla mahle asithathele ikhefu, nasibuya tindzaba tiyachubeka. The Board of Directors, Management and Staff of Eswatini Television Authority would like to wish His Majesty King Mswati III a happy and prosperous 56th birthday. Lunwele lolutse ngwenyama. Bayethe wena waphakathi. Kude lesinye isikhathi ngaphandle kwalesi. Abaresearche bafunze. Being risky, it means ukuthi nalokuwa kwayo kulula. Nathi kufuna sente ukukhicita lokusembili. Be sure to catch Business Watch every Wednesday between 2 p.m. to 3 p.m., where we feature the latest updates on business news, market trends, and exclusive interviews with industry leaders, as well as insights on emerging small and medium enterprises in the commercial sector. Business Watch, your business leader. Umsakato wetithombe iEswatini TV utibophelele kuhlonipha nekulandzela umgomo wetekusakata loweluswe libandla letekuchumana eveni. Ngephansi kwalomgomo sitimisele kusakata tindzaba letenteka ngaleso sikhatsi, tindzaba letite emagama lacosheme, letitsembekile, letitsintsa tonkhe tinhlangotsi naletisebaleni. Kusukela kutepolitiki, tetemphilo, tekulima, tetinkantolo netemhlaba wonke jikelele, siniletsela tindzaba njengoba tinjalo ngaleso sikhatsi letenteka ngaso. Kanti kulo msakato siphinde sikulethele lonke luhlobo lwetemidlalo, kusuka emidlalweni welibhola letinyawo kuya emidlalweni ledlalelwa ematafuleni kanye naleto letichamuka ngaphandle kwakuleli. Leti tindzaba lowutiletselwa ngumsakato titfombe iEswatini TV. Luhlelo asakhe kwetfu, luhlelo lasihlala khona phansi netindvuna tembuso siteke tindzaba tekutsi ematiko ahulumende entani kumikisa lusito esiveni. Kulandzela kutsi sive samcela uhulumende esibayeni kutsi akasuke embabane aye phansi esiveni kuyawumikisa-ke lusito lwahulumende nekutsi-ke lusito lolutfolakala kuhulumende kube lusito lolusezingeni lelisetulu. Cha, kuleli viki-ke sinemndvuna umntfwanenkosi Tindiwe, indvuna yetasekhaya. Sitabeke sitihlahlela tonkhe tindzaba letilapha etiko laka-Home Affairs. Ungaphutseki. Renewal of TV licenses for 2024 is now open. Here is a quick reminder. A viewer's TV license costs 180 emalangeni per device. Other accessories such as decoders and set-top box cost 50 emalangeni per device. For traders and repairers, TV license costs 300 emalangeni per business area. And now, to pay your TV license, use these following methods. You can use MTN Mobile Money with the number 76222000 or dial *007*3*7#, or you can use Eswatini Imali. And you can pay our TV license at any post office in the country. Another option is you can use any Nedbank branch using our TV license account number 11990043037. Don't forget, when paying for your viewer's TV license, reference with your PIN at all times. And when paying for a retailer TV license, reference with your TIN at all times. For more information, call us on 7802-4543 or 34050163 or 34020879. And you can send us a WhatsApp message on 76222000. Sichubeka nato tindzaba. Incwadzi yesifakazelo leyabhalwa nguloyo beka ngumholi wesigodzi sakuMahwalala lowakwaba ngumeya welidolobha laseMbabane Zephania Nkambule legunyata kutsi munye webantfwana bemufi kube nguye lozuza umhlaba lokuMahwalala iyaphikiswa. Thembinkosi Zwane uthe nakavela embiko commission lephenya tinsolo tekungaphatseki kahle kwemafa ehhovisini lakaMaster, wathi lencwadzi legunyata dzadze wakhe Maggie kutsi athathe lo mhlaba lokuMahwalala iyaphekwa. Umufi kuleli fa leli uMathole Zwane lwashona ngeminyaka wa-1996. Zwane bekane bantwana labasihlanu kanti munye sewashona. Kulabantwana laba munye lamthole emshadweni wesilumbi. Ekusho kwaThembinkosi Zwane nguye lowavula leli fayela lemufi ngeminyaka wa-2017. Uthi umufi washona nemhlaba kuMahwalala kodwa esokumphica ukuthi dzadze wakhe lomdzala Maggie naye lowathola ngephandle kwemshado uthi lo mhlaba wamake wakhe hhayi babakhe Mathole. Thembinkosi uthi isimanga ukuthi umasipala eMbabane lo mhlaba ubhaliswe ngelibito lababa wakhe Mathole, kodwa incwadi yesifakazelo liyabhalwa nguZefania Nkambule ebaholela lezoni ikhomba ukuthi kulo mhlaba kwakhonta make waMaggie osalakala ukuthi nanaye akasekho emhlabeni. Yababe ezi mina nginaleli qiniso ukuthi yababe ngoba enazaneni ibhaliswe lokho. Ayifike ekugcineni ithengiswe i-distribute. Into enzaba yaZefania ayingiphathi kahle ngoba kuyibuka kwami, hayi ngoba ngifuna imfeve, inemanga phakathi. Isiyalamasi ehhovisini kaMaster isipiki uthi labanye lekumele bazuse kuleli fa lemfi abaveli nababike emhlanganweni. Lencwadi lechamuka kulida walo zone 5. Lencwadi leyo iveta ukuthi wayekhontile makwaMegi, bona batilo makwaMegi nabantu abakhela ababili le munye wabo sekashona. Baphinde bavete kule ncwadi ukuthi abantu ukuthi kanjani ukuthi bese sekubhaliseka babe umufi. Siba nalobulukhuni lobo-ke abaveli le mihlangano lesiyibitako. Indaba beZefaniya namasipala, lokho uyavuma lo babeZefaniya ukuthi abathi nalabo ukuthi kwente kanjani ukuthi kufike ekubhaliseni ngamakemeki lokunguyona labathi bayamati, igcina ibhaliswa ababezwane labathi bona bamati. Ukhomishane kule khomishane baveta imivo yabo ngalokwabiwa kwalelifa nangekubanga lokuchubekako. Leya Zefaniya iyanyalo yanga-2020. Kanti leletinye dale ku-2000. Manje nabathi wakhonda, kungadeka ukuthi wakhonda nini. Msitoba ne-idea yokuthi konke lokukhulunywako kuliciniso, kucala kuphi liciniso lakhona, ligcine kuphi njalo. Ngileyo nkinga lesibhekana nayo lapha kule tincwadi letinjena. Tiyabhalwa tona kodwa tichachi kahle ukuthi tisho kuthini. Corruption lekhona emhlabeni siyalithola liciniso. I doubt. Ngiyadoubta vele ukuthi la le ncwadi lengiyibuka nje, mina ngiyibuka angiyethembi nje leya 2020. On its face angiyethembi ukuthi iteka liciniso. Uthi lesimadiko njengezone, usho ukuthi ngumadlancane wakule ndawo. Uma ke wakusebenza izinto bese uyakwazi lokuthi masipala ungena yena sato confirm ukuthi ngubani allocate le ndawo. So seningeke nijakele kuthina akuthengiswe ningakasothi out nakamasipala banazone leader ukuthi kuhamba njani. Yes, uqinisile, it's taken quite a while, but you can't rush it. Nangabe uthi asifike eqinisweni, ngeke nje uthi asibuye kusasa siyicethe. Itawuthatha nje lesigaba lento asithatha. Siyakuva lokuthi ukhuluma ngekuthi sewujakile kunjani njani, kuyevakala, but akusinto tinto nje ongathi kusasa kutabe sesiphelile. Sitawenta all weekend nathi ukuthi sifike ekugcineni kwayo. Nathi sinesikhathi lesi limited in any event, so indzaba esitawuhamba siyicedzile, ngiyathemba. Lekhomishane lephenya kungaphatheki kahle kwemafa ehhovisini lakamaster bathite kumele ukuthi bonke labathintekako kulokubangwa kwalelifa bavele embi kwale khomishane kute batatiphendvulela ngetinsolo letibhekiswe kubo. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, Nginathemba Shabangu sisembabane. Kuletibuya ngaphandle kwakuleli. Live leNigeria selibambe umcimbi wokukhumbula abafundi labatfunjwa esifundzeni seChibok eminyakeni lelishumi lendlulile. Live leNigeria selikhumbule kuthunjwa kwabafundi labangema-300 mhla ti-14 enyangeni yaMabasa ngeminyaka wa-2014, lapho khona emacembe masulumane pheceleti ema-Islamist extremist ahlasela sikolo sebafundi bemantfombatane ngesikhathi balungisela kubhala luhlolo lwabo lwesifundo sesayensi. Kusakhunjulwa labathunjwa, imindeni yabo nabo bonke bebangenele lo msebenzi bamemetele kukhululwa kwalabalinganiselwa kulabalikhulu labasolo bangatholakali. Labanye lababayingcenye labathunjiwe bo-Grace Dauda na-Rebecca Malum labalandzise lusizi lababhekana nalo basesethunjiwe. Ngakulokunye, ngemuva kokuthi live le-Iran lithumele imicibisholo eveni laka-Israel, baholi bemave emhlaba ikakhulukati labo labamalunga benhlangano leyatiwa nge-G7 bayachubeka nekusiceka lesento selive le-Iran. Libandla lelibukete kuphepha kaMhlabuhlangene libambe umhlangano lophuthumako lapho khona amabhalane wakaMhlabuhlangene Antonio Guterres uthe umhlaba ngeke kuwulungele ukuthi kube nalenye impi esifundzeni se-Middle East. It's time to step back from the brink. It's vital to avoid any action that could lead to major military confrontations on multiple fronts in the Middle East. Civilians are already bearing the brunt and paying the highest price. And we have a shared responsibility to actively engage all parties concerned to prevent further escalation. Umholi welive le-Iran Ayatollah Khamenei uthi batawuchubeka nekuvikela live lePalestine kanti futhi bayatichenya nalabo labagadla live laka-Israel. We defend Palestine. We defend the struggle. We kiss the hands of those intelligent and brave Palestinian youths who planned the attack on the Zionist regime. We are proud of them. Mengameli welive leMelika Joe Biden utsi utawuchubeka nekwesekela live laka-Israel kepha angeke beme nalo nabafuna kuhlasela live le-Iran. We're surging additional military assistance to the Israeli Defense Force, including ammunition, interceptors to replenish the Iron Dome, and we've moved the U.S. carrier fleet to the Eastern Mediterranean, and we're sending more fighter jets there in that region, and made it clear to the Iranians, be careful. Umholi wahulumende welive leJalimane Olaf Scholz utsi live le-Iran lingalinge lilokothe nekuchubeka nekugadla live laka-Israel. Wir verurteilen den iranischen We strongly condemn the Iranian attack and warn against any further escalation. Iran must not continue down this path. darf auf diesem Weg nicht weitermachen. At the same time, it's absolutely clear to us that we stand in solidarity with Israel, which has every right to defend itself. Lobikela umsakato wetithombe yeSwatini TV ngumpendulo Gumbi kantsi tithombe titfolakele ka-France 24 VOA naka-DW. Malangeni lamahle Phathizwe Msibi some ngemumo kukwetfulela tona temidlalo Ndlondlo. Sibonge Nkosi phindze sivusele kwemaswati emakhaya kanti-ke temidlalo sitawuvele singene kuto lesitawucala ngaletithi umqeqeshi welikhethelo lesive lema-under 20 Mduduzi Nxumalo uthi imidlalo yebungani nelikhethelo lesive laseLesotho kulimphelasontfo lephelile ibasite kakhulu kubuka ukuthi kudzingeka ukuthi balungise kuphi kusalungiselelwa imidlalo yema-under 20 COSAFA lonyaka letawubanjelwa ngenyanga iNyoni. Likhethelo lakuleli lema-under 20 liyachubeka nemalungiselelo emicudzelwano leyahlukahlukene yangaphandle lokufaka ekhatsi imidlalo yeCOSAFA yema-under 20 yalonyaka lekubheka ukuthi ibanjwe ngenyanga yeNyoni kulomnyaka losetulu. Mduduzi Nxumalo lucecesha lelicembu utsi konke kuhamba kahle futhi kutfola litfuba lekudlala imidlalo ebungani nalamanye emave kuyabasita. Asisitile lama games because we were able to see lo ukuthi kufuna siphushe kanganani, and also I think it helped the players, especially laba lokhaza sibaqala kuba kule setup, babona the international standards lokuthi anjani. We have a few lengicabanga ukuthi they are aware because ba graduate from under 13 15 17, at least labo bangcono, but laba labanye, even their play you could tell ukuthi vele uyaqala kuba la and kuba naloko kuthuka lokuba khona, so I think it helped. Likhethelo belidlala imidlalo webungani nelive leLesotho kantsi Sidwell Motia locecesha yona iLesotho uthi Swatini ikhonile kubanika umdlalo lolukhuni. For us, there were few mistakes we made. I think we tried to correct them, but very unfortunately, we brought in the new players just to have the minutes. We were scored 1-0 before half time. We brought again those who our first 11 team, of which I think we did very well. Kule midlalo lamakhethelo lamabili edlale ngekulingana ngeligoli linye kulinye. Lobikela umsakato eSwatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini ana Fabrice Msonera eMbabane. Kanti mengameli wenhlangano yemidlalo we-wrestling lapha eveni Sydney Simelane uthi lo mdlalo lomusha utawuqala etikolweni kuto tonke tifundza telive lokutawuba-ke indlela yekutfola abadlali balomdlalo kuphindze-ke kube nemchudzelwano. Simelane uthi kwanyalo kusachubeka sigaba sekufundzisa abaceceshi bakuleli ngemithetho leyahlukahlukene yale midlalo. Ikakhulu si-targethe ukuthi si-introduce wrestling kuma-communities ngendlela lelula ukuthi ba-understand ukuthi i-wrestling yakha ini kumuntu nobe kumntwana as asadlala i-wrestling. Bese-ke the next tier lesi-targetile tikolo, lapho khona esikhatsini esiningi kukhandza ukuthi akhona ema-school programs, but ke sifuna ukuthi ke sithi introduce kahle ku sports teacher, basinike lithuba lekuthi sikhulumisane nabo ukuze siba introduce kahle bantwana ku wrestling, bangalandzelile nalabayibona ku television. Ikakhulukhulu nje kwati lokuthi i wrestling akusiko akushaywana ka wrestling, so akusiko lokhu lesikubona ku TV, loko i entertainment and it's choreographed. I wrestling ngumdlalo wemandla, uyaphushana. And usebenzise i-technique ukuthi lo munye umjike phasi, utokora ema-point nemaphuzu. Lokuhle nge-wrestling kwekuthi ayibiti lutho in terms of infrastructure, in terms of timpahla. Ibita nje wena kokuthi ube disciplined, ube trained kahle nge-technique and uchubekele utidlalele, uthathe ubeke ezingeni lelifanele. So sititsheleke ukuthi asispreade lokukhulumisana so that we teach people the right techniques first. Last year sahamba saya eNamibia, sayotrain abo-coach bangu-4 bo-coach lababuyile batrainile even. So lokumcoka kithi ukuthi start with the fundamentals, which know the sport before you can promote the sport. Tingawo embukele bese kuphathele tona kuto temidlalo. Kanti-ke njalo kungumsombuluko, Linda Master kanye naye Fabrice Msunela batakutshela kabanti ukuthi kwentekeni ebholeni kule mphela lesisuka kuyo. Sibonge, Nkosi. Sibonga kakhulu, Dlondlo. Maswati lamahle, simo selitulu selilanga lanamuhla nelilanga lakusasa siyalandzela. Sesivele senta njalo, sinyuse ivolume yedatha kuMomo, safaka imbasela. Ungathola idatha lenembasela lengafika ku-50%, unyuse ivolume kuma-socials, uchathe uze wenele, ubukele emavidiyo bukhoma. Bhacata *007# noma usebenzise iMomo app kuthenga idatha. Simo selitulu nilethelwa baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Singakade phethi, Maswati lamahle, tindzaba tetfu, asiphinze sibuke leto lebethamba embili lomuhla. Indvuna yelitiko letekwatisa netebuciko itsi kubambisana kwetinhlangothi letehlukene telive kwakheni bantfwana besikolwa kutsi babe nelwati lolungilo naloludzingekile kuletikhatsi tamanje kungalitfutfukisa live leSwatini. Indvuna yelitiko letemphilo itsi leSwatini selente imetamo lebonakalako ekutfutfukiseni temphilo, lokufaka ekhatsi kufundzisa ngekuvikela tifo. Selisondzele lilanga lekugubha kutalwa kwesilo iNkhosi Mswati wesitsatfu lelitawugujelwa eMankayane ngalesihlanu. Kanti-ke kutemidlalo, likhethelo lebafana labangephansi kweminyaka lemibili sebacalile-ke nemalungiselelo ayo endzebe yemidlalo yeCOSAFA letawuba kulo mnyaka. Tingako, Maswati lamahla, tindzaba tetfu takusihlwa. Sibonga kakhulu ukuhlalisana natsi, nisale kahle.